Salut d'an holl, doet mat e Tuto Breizh hirio e bord ar mor e Morlenn an Oriant. Emaomp amañ evit anavezout un tamm muioc'h ar gêr-mañ hag istor dreist-holl bazenn al listri-spluj hag a oa ul lec'h pouezus-tre e-pad ha goude ar brezel. Neuze, deomp da zizoleiñ un tamm petra zo bremañ e bazenn en Oriant. Ha neuze amañ emaomp en ul lec'h un tamm ispisial memestra. Ba din-me ul lec'h pouezus-kenañ evit kompren penaos eo deuet da vezañ giz-se a kêr an Oriant. Neuze amañ e oa evel Sant-Nazer pe Brest e oa ul lec'h strategel evit an Alamaned. Quoi. Setu perak eo bet divizet bombezennañ ar gêr, met ben ar fin eo bet c'hwitet ar pal, ben ar fin. Pep tra zo bet distrujet, nemet nemet ar bon. Quoi. Setu ar wech kentañ din mont e-barzh un listr-spluj. Hag benn ar fin, ba ya, n'eo ket ken bihan aze, plas a zo, memestra? Ya, ar sal vrasañ war bourzh ar splujerez. En tu-mañ eo sal an torpedennoù. Abeg ar splujerez a zo tennañ torpedennoù. Ar pal aze. Hag sturger morlu splujerezed an Atlantel a oa e brezhoneg hag a oa diwel didrouz marv-padenn. Neuze doare ober ar splujerez a zo chom hep bezañ gwelet, ober nebeut a drouz, an nebeutañ posupl evit nompas bezañ klevet. Hag ur wech m'eo desidet tennañ, ba, eo ret ober a-daol-sur. Ha setu en ur gerig eo displeget doare ober ar splujerez. Ha neuze amañ petra zo c'hoazh ivez, se zo gwele? Amañ eo pezh anver fletennoù. Ya. Da lâret eo eo fletennoù evit ar nizvorerion. Pezh a zo ar boaz a zo fletennoù tomm, da lâret eo ur wech ma'z eus unan o kuitaat ar fletenn, ez eus unan da gemer e plas. Amañ, petra eo war amañ a-benn ar fin e vez gwelet petra sort... Taol ar c'hartenn. Amañ eo treset red ar splujerez e-unan, met pep tra a zo en endro ivez. Ha setu bez eus ar saviad dindan, ar saviad gorre hag ar saviad aer peogwir e c'hell bezañ kirri-nij notennet war ar c'hartenn-se. Ha perak eo ru amañ ar gouloù? War ar splujerez ez eus daou liv. Bez eus ar ru evit an noz hag ar melen evit an deiz. Setu evit mirout ur stêr eus red an dour, red an deizioù dindan an dour. Ok. Mat-tre. Bon, bah mat eo, bah bremañ e oaran un tamm penaos ez a ul listr-spluj. Merci dit. Bremañ eo ouzhit pep tra. Setu pep tra. Bah merci dit hag bah kenavo. Kenavo. Da gousket? Da gousket. Excellent. Tout an dud a zo aet kuit, me zo deuet en-dro ma-unan evit gwelet un tamm muioc'h al listr-spluj, rak ba benn ar fin n'eo ket bemdez ez eus tu mont e-barzh listr-spluj e-giz-se. Met tu zo, hag digor d'an holl, hag e-pad ar bloaz a-bezh neuze, ma peus c'hoant c'hwi ivez gwelet tout an traoù a zo amañ e-barzh, ba deuit hag ur plijadur hag dedennus-tre. Neuze setu, ba me zo vont da zizoleiñ un tamm muioc'h al leuskin ac'hanoc'h. Ken ar c'hentañ tro!